Nagpa-enroll kami han akon mga ka-classmate, han akon mga ka-batch, aba daw, kay diri gihapon narumamay, kay an amon nasurat, aba daw, kay BS Crim 4 naman, hala ka, kadami-dami ng panahon. Kay pastilan, ginkalasan gihapon ako, kay hi Ampong nakit-an ko ha third floor, wow, nasasad na siya. Kuya mo si Romel ka sa akin. Palangga! So what's up, mga katropa, for today's video na naman ngay-an, aba daw, kay diri gihapon narumamay ngay-an. So bago ko ngay-an ini tingkakan, pagpapasalamat ngay-an gihapon ako han akon mga followers nga solid, han akon mga viewers. Salamat sa pagsuporta sa akon page. Ang OA mo naman, par, pagkahuman ngay-an han akon pag-inistoryahon, kadali la, naabot na gihapon ako ngay-an gihapon han eskwelahan. Pagkatapos bumugad sa akin, aking matagad ang aking kupal na classmate. Waray na gihapon ako makabidyo han amon biyahe, kay aba daw kay pastilan diri gihap harumamay kay baga umuranay, tapos pagkahuman na liwat sumirak na liwat, kay aba daw gintinuyo kami ini nga panahonan. Ngan baga sumudoy anay liwat ako han kantin, ginkit-an ko gihapon ngadi an akon mga kupal nga ka-classmate-an, aba daw, shoutout nga gihapon nga mga tisoy nga mga gwapo, aba daw, diri iton mga harumamay talaga gihapon kay mapa-enroll gihap. Naunsa ka, pre, nagtaya ko gabii, pre, unya wa may gumawas ha akon taya, pre, napildi noon ko ana. Sus, pre, pirdi gihapon ako kagab-i, pre, an akon 2-0-0, an iya 1-1, akon bat-anon la. Nakoy pakita ninyo, mate, ba, akon ka-chat ba gabii ba, wa gwapaha, oy, tan-awa ra ninyo. Ma, wa na koy panggasolina, ma, di na ko kauli ani, ma, ako na gi-chat ikaw gabii, ma, wa koy panggasolina. Par, dali, par, paspasan ta ini, par, kay adi ni Purman, par, sweldo naton niya nga kulop, mag-iinom kita, par, pag-uli na ta balay. Ngan pagkatapos adto nga tanan naton nga paghinawyawan nga aton mga tinuyaw liwat, kumadi ngay-an liwat kami nagbabaktas, tikadto kami han third floor namon nga mimitapan namon nga room anay. Kay baga pastilan may-ada gad namon gutiay la nga asikasuhon namon ngan kakadtuon ko gihapon akon mga ka-classmate-an kay magsasabay kami. Mutaya ko nimo, pre. 0-0-0, tulo ka zero, pre. Aw, rumble. Sige, pre, murag binuang man an imo gitaya, pre, sa akoa, pre. Ay, salamat. May-ada ko na kiss niyan akon pag-uli niyan. Kahuman ko pagpa-enroll. Kahit anong hirap ng buhay talaga, hindi ako tatalon dito dahil lang sa kanya. Ipapakita ko sa kanya na kaya ko lahat gawin nung kalasya. Pagkahuman liwat adto namon ha third floor, nakit-an ko liwat ngadi an akon mga ka-classmate-an nga iba nga akon kakadungan pagpa-enroll liwat. Aba daw kay naghulat-hulat la anay kami ngadi kay ginhuhulat pa namon an iba kay baga nagpapirma pa man an ira mga clearance liwat kay waray pa mamahuhuman nira. Ngan pira ka minuto, ngan pira ka adlaw liwat, ngan pira ka minuto, balik-balik, naabot na liwat kami nganhi liwat hira kay nagpi-filled up na nira. Aba daw ka mga serious liwat it mga face. Wow, face, ano yun, par? Kay pastilan it pagkaseryoso nira kay baga tininuod naman ini gihapon, kumbaga na sure na gud nira nga mga fourth year na. Wow, ano ka dyan? Sige la ini, bisan magutom ak ini, basta maka-enroll ak ini, upayon ko na la ini nga tanan, humanon ko na la ini. And then, kahuman nira pagpa-filled up han amon mga ka-classmate-an, akon mga kakadungan nga nila, bataw kay shout out kini nga mga katawhan, aba daw, kapati ni Arjan Nerda. Kay baga pastilan, sumirong anay kami nganhi kalindungan, kay baga daw namon ulo, mabubuto na hin it kapapaso. Kay pagkanuro nira hin liwat, magpapapirma liwat kami nga